Cidam kim tek hiam Zomi mipihte? Zoland Voice Television, Public Voice Television, Kalsim thutangkona pan a thakin hong muak nuam ung. Kei ka min San Bawi hi. Tukal ading gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hi ung. Tuni kong tangko ding uh thuthang pawlkhatte in ah, SAC galkapte in Kalaymyo saklamah jet vanleng le helicopter tawh kap uh in mipi 10,000 val galtai dong tuakin om cih thu. NUG pan a kihong Federal School of Aung Myi Tazan ah laihilh sia siamah mi 15 kiman cih thu. Mingaladong vanleng tawla nasemte kikap khit security khauhsak semsem uh cih thu le Zogam Myanmar gam sung thuthang a lunglut huai tuamtuamte zong tangkona hong nei ding hing. Kei ka min Nei Suak hi. Sagaing Region Kalaymyo saklam Tuingo khua gei-ah ukna bulu SAC galkapte in April ni 3 ni nitak nai 4 hun bawlin jet vanleng khat le gal vanleng thum tawh mipi galkapte kipawlkhawmin kikapna nasiatakin piang hi. Tua bek hi loin helicopter tawh a huh ding galkap 30 kim puak uh a, Kalaymyo a miautat panin zong lawng nih nei thaupi tawh ni bup sung kap ngekngek uh hi. Mipi galkap kipawlnate nungkik phot uh a, April ni 4 ni sunlam hun pawl dongah thaupi ging a paisuak kiza hi ci-in khuamite in gen uh hi. Tua kikapna sungah mipi galkap khat le tualsung mi nih in sihlawh uh a, Kalay Yazagyo lamzikpi tunga om khua 12 pan mipi 40,000 val suahtakna mun belin galtai in om uh hi. National Unity Government, NUG i Jakala pilsinna sangkhat ahi Federal School of Aung Myi Tazan pan sia siamah sem mi 15te March kha kal nunung sungin kiman uh hi ci-in Mandalay khuamite in gen uh hi. Tua a kimante pen kum 20 pan 40 kikal hi uh a, tua sangah laihilh sia siamahte pen mindang zangin laihilh uh hi, himah leh sang tawh kisai thute kitheikhia simin matna a tuak uh hi ci-in Mandalay pan min pulak nuam lo CDM sangsia khat in gen hi. Mat a tuak sia siamahte sung pan laihilh ciangin a zat uh computer le van pawlkhat zong mankhawm kha uh hi ci-in gen hi. SAC in NUG makaihna nuai-ah om Jakala pilsinna sangte ah laihilh sia siamahte ban mat uh in tu ciangciang mat a tuak sia siamah a tawm pen 25 bang pha khin hi ci-in Education Department pan CDM a kihelte in gen uh hi. Yangon khuapi Mingaladong huam sunga om Litat le Yangon International Airport a security a sem SAC galkapte omna ah April ni 6 ni nitak nai 8 khit lamin a gamna pan short-type dong tawh kikap ahih manin April ni 7 ni security a zah nih in khan uh hi ci-in tua kima om mipite in gen uh hi. Short-type dong tang nga pen Mingaladong Litat le security sem SAC galkapte omna kiangah kia in puakkham ahih manin pawlkhat nak liam simtham uh a, vanleng si koihna mun le zumin zong a kisia om hi ci-in mipi pawlkhat in gen uh hi. Vanleng kuan paina lampi langkhat khaktan uh a, nidangin taxi le mawtawte laisin bek kipia kha himah leh tua ni pen NRC nangawn ngen uh in a keng lo pawlkhatte lut thei loin ciah kik kha uh hi cih thu kiza hi. Hih kikapna vai tawh kisai SAC lam pan bangmah pulakna om nai lo a, mipi galkap kipawlna lamten zong genna bangmah om nai lo hi. Mingaladong huam sungah SAC galkapte le amau khutnuai-ah nasem hausate kihel mi 50 khawng in inn khat khit inn khat SAC in sit in vak kawikawi hi ci-in mipite in gen uh hi. Zogam Tedim khuapi a om palikten vanpua mawtaw thum April ni 1 ni kipan man uh a, mawtaw khat ciang teng 100 ngen uh hi cih thu kiza hi. Mawtawten India ek leiza ipte pua uh a, ek leiza ip khat ciang 4,000 in a phual pan a puak uh pen Tedim a om palik le galkapten ip khat 5,000 tawh mawtaw khat teng 100 ngen uh hi. Van neiten dekdek lai ahih manun tu dong thu kimin zo nai lo uh hi. Sumbawlte van puakna ah Tedim palik le galkapten thuman lopi in Lamka pan a metdok nuam uh suak hi ci-in min pulak nuam lo khat in gen hi. Zogam Matupi Paletwa lamzikpi tunga om Theibui giahphual ah nek le dawn puak dingin Matupi khuapi panin a pai SAC galkapte in Kala khua pan inn 30 kim a halkhit uh ciangin April ni 2 ni-in zong Walante khua pan inn 16 kim halsak kik uh hi ci-in Matupi Township Administration Board in pulak uh hi. Matupi khuapi panin a paikhiat uh hun panun CDF Matupi i dona a thuak zel khit uh ciang hih bangin mipite omna innte thu om lopi-in a hal uh hi. CDF Matupi genna ah SAC galkap thatang 150 kim a pha galkawnte sung pan a tawm pen 45 kim kisiansuah khin zo a, vanpuam mawtawpi khat zong kisusia zo hi ci-in gen uh hi. Ukna buluh SAC galkapte sitcau hangin Matupi le Paletwa kizopna lampi tunga om khuaguk pan mipi 1500 val galtai in om uh hi. Thuishit, Walampi, Wapong, Kala, Walante le Susin khua pan mipite gamsung lam belin gal a tai zawh uh kal nih val khin hi ci uh hi. Zogam sung Falam gamhuam Falam le Khalkha kizopna lampi tunga om Thalzang khua ah April ni 3 ni sun hun pawlin ukna buluh ngongtat SAC galkapte in meihalna hangin khua sunga inn sagih kangtum hi ci-in khuamite in gen uh hi. A beisa 2022 kum July ni 10 ni lai-in zong Thalzang khua ah SAC galkapte in inn guk haltumsak ngei khin uh hi. Zogam ah local PDF te galvilin a sim SAC galkapte in Mindat, Matupi le Kanpetlet gamhuamte ah a beisa 2022 kum December ni 1 pan kipan phone line kikhak cipsak uh a, tu-in kha li val khin ta hi ci-in khuamite in gen uh hi. Tua gamhuamte ah MPT, Ooredoo, Atom le Mytel kizopna operator lite khak uh hi. Matupi ah bel tawlkhat sung khauphone kizang thei hi napi March kha panin tua zong hong khaksak khin hi ci-in khuamite in gen uh hi. Tua hangin khuamite in phone a zat nop uh ciang ni nih sung a paina India gamgi le Magway region tawh kizopna munte ah paikha in zang uh hi. Phone line te kikhak ahih manin gamsung thupiangte le thu le la kizaksakna munah kizakai tawm mahmah hi ci-in khuamite in gen uh hi. Galkapte ukna buluh khit SAC a lehdo Sagaing, Magway, Zogam, Kachin, Karenni State le region nga pan khuapi 29 huamah 2021 kum August kha panin mobile internet kikhaksakna le laihatna khiapsaknate thuak uh hi. SAC khutnuai a om Union Election Commission, UEC pen NUG in ngongtat kipawlna khat hi ci-in April ni 4 ni ciaptehna thu tangko khia uh hi. Tua UEC in democracy ngeina tawh kalsuan gamvai party te a dinkip zawh loh nading ngimna tawh amau deihkaih thukhun thak bawltawm uh in mualtung mite thukimna om lo 2008 thukhunpi a kip paisuak nadingin sem uh a, ngongtat ukna buluh SAC tawh nasemkhawm ahih manun UEC zong ngongtat kipawlna khatin kicamteh ahi hi ci uh hi. Kayinni National Union Tatma Khun huam a om Thikotho khua le Takara khua kim tenga SAC galkapte le mipi galkap kipawlkhawm KNLA te April ni 4 ni zingsang nai 5 hun pawlin kikapna piang hi ci-in thu kiza hi. Galkapte in ukna buluh zawh Tatma Khun huam sungah a khatveina a piang kikapna ahi hi. Tua kikapna pen sun hun dong sawt ahih manin tua kima om khuamite suakta theihna munah galtai uh a, Srikoko khualutna lampi le pusuak khiatna lampite kikhak phot hi ci-in khuami pawlkhat in gen uh hi. Tayawadi thong a sang tungah March kha bei kuan lamin lungphona a nei gamvai tawh thongkia pawlkhat thonginn sung thuneite in sat uh a, mi nga nasiatakin liamin mi 15 kikhumcip uh hi ci-in thonginn tawh kinai mite in April ni 5 ni-in genkhia uh hi. Gamvai tawh thongkia mi nihte sat thuak uh in khumcip uh a, tuate in zatui tawh kibawl dinga a phal lohna hangun lungphona a nei uh ahi hi. Lungphona neite tua mun mah ah thuneite in sat gawp uh a, mi 15te in khumcipna thuakin a liam mi ngate liamma nasia pha mah ta se leh zatui kibawl ding phalna ngahsak lo uh hi. A khumcipte pen kum 21 pan 23 kikal sangnaupang khangnote hi uh a, tua lak pan liamma nasia deuhte pen Ko Ye Thuk Khaung, Ko Min Tu Aung, Ko Si Tu Heng, Ko Aung Ci Teng le Ko Tet Paing U te hi ci-in gen uh hi. AAPP ciaptehna ah ukna buluh hun pan 2023 kum April kha ni 4 ni dong a kiman mi 17,336 omin, tua sung pan mi 5,516 pen thongkia dingin thu kikhen hi ci-in gen uh hi. Myanmar gamvai haksat buainate leptuah nading thunei vaisaite tawh kikupkhopnate kizom toto hi ci-in tulaitak ASEAN President a sem Indonesia gamdang vaisai Minister Retno Marsudi in gen hi. Myanmar gamvai tawh kizawi tawnin kikupna kinei simin ngongtatnate a khawl theih nading vaisai thuneite kikal kimuhkhopnate ah ASEAN thukimna nam ngate kibulphuh in kisem den hi ci-in kigen hi. Myanmar gamvai thunei vaisaite tawh kimu a thu kikupkhopnate ah Indonesia gam in ngongtatnate a khawl theih nading le mipite sihna a khangsak thatang suanga ngongtatte khawlbawl ding thu gen hi ci-in press conference ah gen hi. Myanmar gamvai thu a beisa hunin UN Security Council a kimuhkhopna ah Indonesia in UN General i Myanmar gamvai makaipi le palai pawlkhat tawh kimuhin Myanmar gamvai ah ASEAN thukimna ngate Indonesia makaihna le ASEAN tungtawna thukimpihna hong genkhia hi ci-in Indonesia Foreign Minister in gen hi. Gam le lei dal nading ahi lo, gam mite bawlsiatna thah nadingin galvan a zang ukna buluh galkapte tungah vaipuak nei gamte in galvan a zuak loh nadingin UN palai Thang Amaci U Kyaw Moe Tun in April ni 4 ni UN zumpi kibawl United Nations Disarmament Commission meeting sungah ngetna nei cih thu kiza hi. Myanmar galkap tungah galvan zuak vai khaktanna pen Myanmar gam mite nuntakna hotkhiatna hi a, tua mah bangin SAC tungah galvan zuakna pen Myanmar gam mite nuntakna sutsiatna hi ci-in zong gen beh lai hi. Ukna buluh khit numei le naupang kigawm mi 3,200 val si khinin SAC te bawmkhiatna hangin inn le lo 62,000 val kisia khin hi ci-in UN palai thusunna sungah kihel hi. UN palai U Kyaw Moe Tun genna ah SAC te galvan a zuak gamte tungah galvan a zuak nawn loh nadingin Myanmar gam mite ngetna hong pulak sawn hi ing ci-in gen hi. Tua banah SAC in nuclear dahpang pu ding a lamnate tawh kisai zong leitung kipawlnate in etcithuai ding hi ci-in UN palai U Kyaw Moe Tun in genna sungah kihel hi. Myanmar galkapte in a beisa 2014 kum pan Russia tungah galvan lei den uh a, American in hih vai tawh kisai-in khaktan zawh nading le thubawl a gap theih nading lampi hong zong ding hi ci-in Charlotte Derrick, Counselor of the United States Department of State in a beisa February kha sungin gen ngei hi. India gam neihsa galvan company khat ahi Yatha India Limited in leitung thukhun palsatin 2020 kum October kha sung Myanmar galkap tungah 122 mm thaulawng tampi puakin zuak uh hi cih thu March kha ni 1 ni Justice for Myanmar in pulakkhia uh hi. Tukal thuthang tangko ding tua teng hi. Zoland Voice TV pan kalsim thuthang tangkona, kalsim awareness thugennate na ngaih theih nadingun ZVTV Facebook page, YouTube channel le podcasting te like, follow le nong subscribe sak nading kong thum nuam uh hi. Maikal ah kimu kik ni. Lungdam.